Nos ta drenta, nos ta sali, nos ta drenta pa buska e forsa todopoderoso di Dios pa sali i bai kumpli ku nos tarea di prolongá den nos esfuerso diario Kristu su kondishon di bon wardador. Pues, konsiente ku tin biaha ami i algun di boso no ta tuma desididamente nos kompromiso komo yunan di Dios, konsiente di esaki, nos ta ban nos kabes un ratu dilanti di Señor i huntu nos ta pidi Dios purifiká nos mente, purifiká nos kurason i restablesé nos den Su grasia, den Su amor, den Su presensia.